Bun neti, kondreman, wi doro baka na wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide na freida 6 augustus 2021. Mi e kari wan switi odi baka kon na wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide dan a ben de so taki 125 sma kisi den gronbeschikking, den gronpapira fu seti den tori. Misi Dinotha Vorswijk, en na a nyun minister fu na ministerie fu Grondbeleid nanga Bosbeheer, e tyari kon na fesi taki no go panti yu gronpapira. A de prenspari taki now taki den sma di kisi den gronpapira, taki now den kan wroko fu seti den tori leki fa den ben wani, leki bow wan oso of noso prani fu seri baka of fu tan na libi. Dati na overleef den taki en na bakramantongo. Masra Marinus Bee, en na amrabasi fu a bigi krutu oso fu kondre, e feni taki nanga a gronpapira disi, dan a libi makandra kan sorgu taki den tyari den srefi moro kon na fesi. Kon un go arki san masra Marinus Bee abi fu taki. Winsi pe a sma e tan fu Sranan, a mus begrijp a rechten disi. Taki yu mus go gi duurzame ontwikkeling. Je moet een brede basis hebben. En niks is zo heerlijk dat yu abi eigi oso. Dat je als man, vrouw en kinderen zonder enige stoornis van derden, yu kan bouw yu libi op. En natuurlijk, het is nieuw. We hebben momenten gekend pe na sani fu esi-esi. Maar we hadden anders beloofd en we moeten dan inderdaad anders doen. Te nanga so fara dan vicepresidenti fu kondreman masra Ronnie Brunswijk e tyari kon na fesi taki te nanga so fara dan a wroko makandra komiti a presidenti fu kondre, te nanga so fara ala sani e waka bun, èn den tan meki muiti èn wroko tranga fu seti a kondre leki fa a mus seti. A no e go leki fa wi e prakseri, ma safsafri dan sani sa seti, zodat a kondre kan drai moro bun. Kon un go arki san masra Ronnie Brunswijk abi fu taki. Yu si a pasi fu Likalama mofu ya, den kon ya, den poti sani, den yepi un asfalteren. Den koli un, a pasi yonku. Un du wan aanvang kba, èn president srefi sidon ya, nownow a weri e holi. Den ben taki na a weri toch. Na so den ben taki no? Alen e kon, un poi asfalt, nownow alen pasa. Èn a president srefi kon ya, want den asfalteer ongeveer 1 kilometer, bijna a doo kilometer ete. Èn mi sa taki un o asfalteer en fu te na Likalama mofu. A president ya srefi, efu yu e go nownow te na Ofilaulo stroom de. Den project ben de kaba. Ma a president ben taki, hou even aan, hou even, ma a president taki nee, meneer Brunswijk, shoot. Pe yu man tyari go. Èn na leki fu wan faya. Presidenti e tyari kon na fesi taki masra Chandrikapersad Santokhi, taki wan lo uitdagingen de ini na libi makandra, owktu nanga ekonomia dya ini Sranan. Ma granlanti e tan meki muiti fu seti sani san mus seti fu a kondre kan drai moro bun. Ma de prenspari owktu taki a libi makandra sabi taki a wroko di granlanti teki na den tapu fanafu 2020, dan de so taki a wroko dati na a no wan zomaar wroko, na wan bun hebi wroko, èn den mus orden wan lo tori fosi den kan si, sorgu taki a libi makandra kan beweigi moro vrij. Ma a mu de so owktu taki nanga ala den paiman di Sranan abi, Sranan mus meki muiti fu sorgu taki Sranan e meki nofo moni fu man pai den paiman. A no sa go so esi, ma granlanti e meki muiti fu poti wroko baka ala den difrenti sani di den wani bewerkstellig, di den wani meki kon uit, dan granlanti e wroko tranga fu seti a pisi tori disi. Kon un go arki a presidenti fu kondre. Èn un de bezig, masra vicepresident de bezig, nanga ministerie, nanga den deskundigen. Kande o kba binnen wantu wiki, a project pe yu o go na internet, of yu o go nanga mobiel, dan yu go tapu a website pe yu kan registreer yusrefi, dati yu wani wan gron vanaf 21 yari, dan yu kan taki gron yu wani, so district, of yu wani wan gron, yusrefi yu o bow, of yu wani wan gron, yu o bow ma yu abi leni fanowdu, of yu abi wan gron fanowdu, yu o bow ma yu abi dati, yu wani dati lanti mus bow en gi yu. Dan un sabi san a folku fu Sranan wani ini so district, zodat un kan bigin meki wan bun planning gi ala suma. Tide dan a technisch staf fu a natio team, den man ben kon kisi ontslag fu baka di den ben poti wroko fu sorgu taki Sranan ben kon so fara tapu a internationaal voetbalveld. Te nanga so fara dan masra Dane Gerevin taki a ontslag di a kisi a no e hati en ede abra a pistori dati, bika disi na fa a sani e waka son leisi ini na internationaal beeld. A man du san a ben man, dan te nanga so fara, dus a no e meki barbari fu di den man kisi, a kisi ontslag, ma na a fasi fa a man kisi a ontslag, na dati no e sidon so bun na a masra disi. Te nanga so fara a du san a ben man fu sorgu taki Sranan sa kisi a internationale aandacht tapu a sportgebied, te wi e taki abra voetbal. Te nanga so fara dan den boi di ben sidon ini a natio team, den poti Sranan tapu a wereldkaart, den e taki en so na bakraman tongo. Èn te nanga so fara dan den difrenti mijnpalen di Dane Gerevin nanga en team nanga natio poti, te nanga so fara dan wi si taki den du bun wroko, ma te nanga so fara SVB, a orga srefi di knapu, di mu ben knapu baka den man disi, feni taki te nanga so fara den man du den wroko, den kisi ontslag. Furu un no kan taki abra a pistori disi, na fa a orga e denki abra a team, fa fu go moro fara qua ontwikkelingen, na den e bepaal fa sani mu seti nanga fa sani mu go. Te nanga so fara, ook tu masra Ishane Verwij feni taki son sani ini na bestuur no ben waka na fasi di den man ben de na dorosei kondre. Èn yu ben kan merk op dati sani no ben waka bun mindri den man di e prei a bal, ma ook tu nanga a bestuur. Dus winsi fa moro krin mus kon ini a tori, den brada disi feni, ma te nanga so fara den aksepteri a pistori fu a ontslag. Esde neti ini Bigi Krutu-oso fu kondre dan den difrenti DNA-leden nanga a granlanti teki na besroiti fu verleng a wet bijzondere burgerlijke uitzonderingstoestand nanga ete wan yari. Dati e go in fanafu 9 fu augustus fu a mun disi. Te nanga so fara dan wi e si taki ini Bigi Krutu-oso fu kondre, dan den man e taki abra difrenti sani san e prei now ini na COVID-19 pandemie, san ook tu abi invloed ini Sranan. Èn daarom a de prenspari presidenti fu kondre taki luku fa dorosei kondre den versoepel den maatregelen, èn te baka dei den versoepel, dan wi e si taki ini wan golf e opo ede baka fu sorgu taki den man mus kenki den difrenti maatregel di den difrenti granlanti ben poti. A de prenspari taki un mus luku a tori disi moro fini fu sorgu taki a no te granlanti versoepel, dan baka dei wi e si taki wan tra golf e opo ede e kon fu sorgu taki un mu go baka ini wan bepaalde lockdown fu un no man beweigi vrij moro, of sma no kan meki den moni leki fa den sma ben prakseri. A wet disi teki aan nanga 28 sten, esde neti ini Bigi Krutu-oso fu kondre, èn 13 sten ben de tegen a wet disi. Un sabi kba taki furu sma now abi en moeilijk ini na ten fu COVID-19, èn daarom den 13 DNA-leden ben feni taki a no ben de fanowdu taki a wet disi kenki of a verleng. Ma un sabi taki ala presi pe wi e luku so na grontapu, wan vierde golf e opo kon, of noso wan vijfde golf e opo kon. Un no kan taki ete fu wan vijfde golf, ma wi e yere fu tra kondre taki wan vierde golf e de te wi e taki abra COVID-19 pandemie. Èn un sabi taki now wan tra sortu variant de, a Delta variant, di e sorgu taki sma e raak besmet moro esi, èn a virus disi e panya srefi moro esi. A no de duidelijk ete efu yu e dede matriki nanga a nyun variant di de, ma de so ook tu taki a nyun variant di de, a Delta variant, taki dati e panya moro esi esi ini na libi makandra. A de prenspari taki wi tan hori unsrefi na den difrenti COVID maatregelen di granlanti poti fu bescherm unsrefi nanga sma di lontu wi. Misi Cheryl Dijksteel, en na wan fu den DNA-leden fu na politiki partij VHP, sa tyari kon na fesi taki granlanti mus wroko fu sorgu taki den tyari a juiste informatie abra a vaccin. A de so taki sma di no kisi teki a spuiti ete, den abi A no dati den abi tranga ede abra a vaccin, ma den no e fertrow a vaccin ete, bika den denki taki te den teki a vaccin, taki yu wan sani kan miti, of yu kan kon moro siki, of ineens wan tra datra siki opo na yu skin of ini yu skin. A de prenspari taki granlanti kon nanga a juiste informatie fa a vaccin e wroko, bika a no tide dei den difrenti dorosei orga leki WHO e meki vaccin fu bescherm den a libimakandra ini grontapu. A de so taki a misi de Sylvain taki efu granlanti mu teki a besroiti now fu kon taki bunbun nanga a libimakandra san a vaccin e how in, saide a vaccin de, èn fu san den gebruik a vaccin. Èn e aksi owktu den collega fu en ini bigi krutu-oso fu kondre fu densrefi kon nanga a juiste informatie, fu prati a juiste informatie kon miti den difrenti grupu ini na libimakandra. Bika san wi e si taki na ini difrenti ingi dorpu nanga buskondre dorpu, son sma e frede ete fu teki a vaccin, bika den denki sani o psa nanga den efu den teki a vaccin. Daarom a de prenspari taki granlanti nanga den DNA-leden span anu makandra fu tyari a juiste boskopu kon san a vaccin e hori in èn fu saide un mu teki na vaccin. Presidenti fu kondre Masra Chandrika Persat Santokhi e tyari kon na fesi taki te nanga so fara te wi e taki abra herstel fu Sranan, un sabi taki Sranan de ini wan ekonomia, wan crisis pe a ekonomia no e drai leki fa un wani of prakseri, ma Sranan e meki muiti fu kmopo uit a pistori disi. A presidenti fu kondre e tyari kon na fesi taki te nanga so fara dan tra dorosei kondre e gi Sranan complimentjes taki Sranan e meki muiti fu kmopo uit a crisis. A de so taki Sranan no kan leni moni na dorosei kondre, ma dati now Sranan e meki muiti fu di Sranan e poti wan lo maatregel fu hari moni kon na inisei fu pai den difrenti paiman. Dan nanga a fasi dati, dan Sranan e proberi of granlanti e meki muiti fu sorgu taki den difrenti paiman di de, den kan pai, ma owktu taki a ekonomia srefi kan lolo wan pikinso moro makriki gi wi leki a libimakandra. A no e go ete leki fa wi wani of leki fa wi e prakseri, bika den prijs e tan opo ini den wenkri gi den difrenti goederen. Èn daarom den sma abi wan tranga ede ete efu e go abra a fa a ekonomia e drai. Den feni taki a mus man drai moro bun, èn taki granlanti mus luku owktu den mofinawan di no man pai den diri sani of no man bai den diri sani ini wenkri. Èn fu dati ete granlanti mus don ete nanga den difrenti vakbonden fu seti a pistori disi. Bika den mofinawan e tan kari granlanti fu luku den owktu, fu den no e opo sani of sorgu taki den voorzieningen di mus pai taki den kren dei fu dei of mun fu mun. A de prenspari taki iniwan man ini a libimakandra mus man overleven nanga den maatregel di granlanti e teki fu sorgu taki a ekonomia dya ini Sranan e tron gosontu baka. Tapu 9 augustus a de so fara taki wi e memre Ingi Dei, ma owktu Yampanees Dei de tapu 9 augustus. Tide dan wi e taki kon miti den ingi brada nanga sisa fu wi. Un sabi taki den difrenti grupu di de dya ini Sranan safri dan a ontwikkeling e kon tapu a pasi di a mu de. Te nanga so fara dan granlanti srefi e proberi fu seti a pistori fu den gronleti fu den ingi brada nanga den buskondre brada nanga sisa. A de prenspari taki now wi e luku a pistori go moro fini. A no te den ingi brada nanga sisa fu wi de ini DNA of de leki minister dan a ontwikkeling e go. Ma tra sortu ontwikkeling mus feni presi owktu te wi e taki abra skoro, teki leri, te wi e taki abra ondernemerschap, te wi e taki abra infrastructuur, dati na meki pasi, opo bedrijf fu sorgu taki den sma drape ini den difrenti dorpu nanga den distrikti e kisi a okasi fu seti den libi leki fa den wani of wroko kon miti den eigi ontwikkeling. A de prenspari taki efu wi e taki abra den ontwikkeling fu den ingi brada nanga sisa, a de prenspari taki un no e luku soso pe den sidon, ma un mu luku owktu taki den tan go na skoro, tan teki leri fu de tapu den difrenti post te wi e taki abra ontwikkeling. Leki wan datra, leki wan afkati, leki skoro meneer of skoro mevrouw. Èn taki te nanga ten densrefi den sma di bereik wan bepaalde doel, wan bepaalde ontwikkeling ini den libi, taki densrefi e hari den sma kon na fesi fu sorgu taki densrefi e go mee nanga ontwikkeling. Tide dei dan a de so taki fanafu a yari 1994, dan a de so taki Ingi Dei kisi wan sten ini heri grontapu. Meki wi prisiri, meki wi memre a dei disi, te kon miti munde neti, dan un sa tyari moro nyunsu abra den ontwikkelingen fu wi Ingi brada nanga sisa. Mi wani winsi wan switi neti go moro fara, un tan bun, un tan hori unsrefi na den difrenti COVID-19 maatregel di de. Èn leki fa a weekend de, un sabi taki furu sma wani go prisiri, furu sma wani go ontspan, ma de voorzichtig te yu e go na tapu a pasi. No go rij of go sidon baka stuur te yu dringi tumsi furu sopi of te yu dringi sopi. A tori dati no bun. Un mus man bescherm unsrefi, a no soso tegen a COVID-19 siki, ma ook tu ini a verkeer un mus man hori rekening nanga makandra. Un tan bun, te kon miti munde neti baka nanga moro nyunsu gi wi leki kondreman. Un tan bun, te kon miti munde neti.